Afuera está, ya está. Porque falta, falta. Ahorita échame el agua, porfa. Eso lo siento yo. Ya, marca. Ahora sí, marca. Cuidado, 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 Ya cortamos. Aguanta. Izquierda. ¡Marca! Marca. Está bien, está bien. Cacha, papá, cacha, cacha. ¡Ah, la mierda! ¡Párate! ¿De quién será, pues? Era rojo. Alejandro, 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 Alejandro. Ya no, marca no. Marca. Marca. ¡Marca! Impreso, ¿no? Ya te creo. ¡Arriba, arriba, almas, arriba! Falta, falta. Falta la de caro. Falta. No es Chucho. ¡Está yendo! ¡Lucho, está yendo! ¿No viene Chucho? ¿Quién, Chucho? No es. Este es Chucho, güey. Un ratito. Es consciente de la tierra. Mira, primo. Poquito más. Porque no te va a acercar a lo que siente, ¿no? Eso sí. Ya están muertos, pero ahí, ¿ves? Marca este, espera, está bien, está bien. Está bien, Pedro. Está bien. Tijera, mucho, tijera. Dani, tu mamá tiene tijera. Tijera, ¿quién tiene? ¿Tijera? Tijera, va a cortar la tijera. ¡Traigan eso! Mira, ni siquiera ¡Marca, marca! ¡Marca! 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 Tío, acá para mí se ve, tío. Es infinito. La cancha. Ya está ya, suerte. Suerte ya. ¿Quién? ¿Qué falta? Ya está ya. Compadre Taban, No, Aldair. No Ya salió, ya salió. Cinta, cinta, cinta. Tío Alipio. Cruzador. Por cruzador. ¡Música! Claro, pues está haciendo moto, ¿qué pasa? Algo debe faltar. Las estrellitas son mis hermanos.